dak October 23, aphrang aphrang nanglitum labangso alo abang pele nangpo. Application pini sitame neli nanglitum aphan voreng varsai aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon-ikpo. Lapen kopi avoreng varsai ma, ko-an a-vacancy si do ma, kacharli angdeng ko-an si nang ma, labangso details mate klardak alam kaike ason nanglitum labangso video arlosi thekpon long-ikpo. Lapen nanglitum aphan choningri alamthe abang lapu helo, nanglitum jongsi labangso YouTube channel nang anta subscribe-kre lang pule nanglitum prapjin pen subscribe-iknon. Lapen adung het sitame bell arjan theklang, hadak sitame nanglitum berpon-ikdetnon. Tangte non pathek pen labangso voreng avarsai aputhak le langpon lonang lapen chethanpon. Lapen non labangso avoreng avarsai aputhak pathek pen chethanpon lonang. North East Frontier Railway mate NFR ahin pen sitame dak employment notification abangke release pon-iklo. Kadokave pen dak 51 sport person vacancies do North East Frontier Railway Maligaon, for the year 2023 pen 2024 apharman. Interested and eligible candidates may apply here. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jokdun-ikji pulote jokdun-ik ta melo. Lapen non klardak mate details alam langpon lonang. NF Railway Recruitment 2023 abang lasonlo. Name of post abangke dak sports person lo, lapen name of post diya-iktha, number of post kadokave pen 53 a-post an dak diya-iktha, 51 a-post an pipon-iklo. Lapen vacancy details abang lasonlo dak, neli nangthan pachini pon-ikpo. Headquarters unit mate Maligaon along abangke lasonlo. Grade, grade pay 2000 pen 19,000 an longpon-ikpo, level 3 lapen level 2. Lapen kenangji abang lasonlo, archery aphan dak isi nangji women, lapen athletics aphan dak sitame men aphan isi do, lapen basketball along kethom do. Lapen lason thakthak si dak table tennis along sitame isi do for men, lapen volleyball along sitame hini do, lata men lo, lapen cricket along sitame bang kethom nangji, labang ta pinso nangpo, lapen cricket aphan puthot arloso aphan inut nangji, arloso abangphi aphan. Lapen boxing along sitame dak women ketoke aphan dak isi piponlo, lapen power lifting aphan dak isi piponlo, for men aphanlo lake. Lapen football along sitame hini nangpo, pinso abang, lapen grade pay dak kadokave pen level 1 pen 1800 an nanglitum longpon-ikpo, lapen archery aphan dak men isi do, lapen archery one woman, lapen badminton aphan woman isi, lapen basketball aphan woman phli, lapen boxing aphan dak men, lapen boxing ako isi dak woman, lapen weight lifting aphan dak woman aphan isi nangji. Lapen dak devotional units abang lasonlo, grade pay dak 1800 an longpon-ikpo level 1 along, lapen Katihar aphan dak table tennis along kethom nangji, lapen table tennis woman hini nangpo, lapen Alipurduar along sitame badminton aphan men aphan isi nangpo, lapen badminton woman isi nangji, lapen power lifting men isi, football men hini, lapen Rangia along sitame dak cricket aphan abang kethom nangpo men aphan, lapen badminton along men isi, lapen badminton woman, for women dak isi a-post dolo. Lapen Lumding along sitame cricket aphan abangke for women na kenangsotlo, lapen power lifting aphan woman inut kenangsotlo, lapen Tinsukia along ta sitame lasonlo, cricket men isi nangji, lapen volleyball men isi nangpo, lapen weight lifting dak men isi nangpo, lapen football men hini nangji. Lasi kethek abang do pulote nanglitum prapjin pen jokdun-iknon mate join dun-iknon. Lapen eligibility criteria abang lason helo, NF Railway Recruitment along abangke dak theklong-ikpo. Maximum age abangke 18 years pen 25 years arta abangphu mate abangphi nangpo. Lapen proof of age, lapen matric pass certificate lahai hui nanglitum chepon-ik nangpo. Lapen education qualification abangke lasonlo, level 1 or level 3 pay max 7 to commission pass 12 stage, the equal examination education will be from that. Lason kita ketokpon do penang an do, lapen application fee abang dak category wise application fee as under category wise dak application fee abang pinangpo, lapen for all candidate except those mentioned in the sub para, 500 rupees only with the provision of refunding Rs 400 to the candidate. Actually dak 500 an nanglitum nang-ikpo. Lapen SC, ST, ex-servicemen lapen women atum aphan lapen minorities atum aphan mo dak 250 an enponpo. Lapen ka-apply ning abang lasonlo, candidate fulfilling the eligibility criteria should apply the, dak ketokpon dolo. Kup A4 size form given Annexure A by the candidate his or her own handwriting and good quality A4 size plain paper along with two recent taken within the last 2 months passport size photo, due self attested without wearing any wing cap or colored glasses, mane photo abang la nanglitum amahang along thang avepin nangpo, mate chikop kepin nangpo, lason mask lapen sunglass toho lahai hui nanglitum en-edet nangpo lapen nanglitum methang si la tok nangpo application abangke lason lapen application must send to ordinary post address to the following address before 23, dak October 23 aphrang aphrang nanglitum labangso alo abang pele nangpo. Application door box in requirement section in the office of Chief Personnel Officer, NF Railway Headquarter, Maligaon, Guwahati. Lahelo address abang nanglitum thekpon long-ikpo, la aber kepipon do. Senior Professional Officer Requirement, North East Frontier Railway HQ, Maligaon, Guwahati 781011, labangso address alongsi nanglitum thondam-ik nangpo. Lapen envelope athak nanglitum ketokpon nang, ketokdun nang labangke, the envelope should the superscript required against the post quota, even name lapen position lapen GP nanglitum dak pidun nangpo, lasonlo dak ketokpon dolo. Lapen date abang puthot langpon lonang, start 23 September pensi chenglo lapen last date of submission abang 23 October 2023 anlo, lasi chiklong jon do. Lapen advertisement alo sitame neli pathek pen nanglitum aphan nangpaklangponji aphan bor-ipon-ikpo. Lapen screen along nanglitum thekpon long-ikpo, lahelo advertisement alo lo, nanglitum la klardak thekpon longpo. North East Frontier Railway requirement against sport quota from the year 2023 to 2024 apharman lo, dak nanglitum thekpon long-ikpo, ko-an a-post vacancy si doma. Lapen salary ko-an si kepiji ma dak sitame do-ik thailo, kadokave pen nanglitum dak thekpon long-ikpo. Lapen penang an ketokpon do, nanglitum jokji aphrang aphrang labangso advertisement alo nanglitum klardak pen langpon-iknon. Lale nanglitum jokdun-iknon. Lapen dak application a-form sitame dak pipon-etlo, nanglitum labangso application a-form print out-ikdetnon. Lapen dak kenangsot ason nanglitum fill up dun-iknon. Fill up thai pen aphi nanglitum jokdun-iknon. Dak kadokave do thailo, kopipi mane sab application anta dak do-ik-etlo, labangso advertisement along longpon-iklapo. Lasi nanglitum jongsi jokdun-ik pulote neli already labangso advertisement neli Telegram channel along pi-ik-etlo, nanglitum dak pen download-iknon lapen application a-form nanglitum print out-ikdetnon lapen fill up dun-iknon lapen jokdun-iknon. Tangte pini a-video along abang la-ansi neli kangtonpon-ikpo, lapen labangso video nanglitum ko-an ma share on share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini-iknang lapen palang-iknang, lapen labangso YouTube channel along jongsi nanghumri milang pulote subscribe-ikdetnon. Lapen adunghet bell icon ta do-ik, hadak sitame berpon-ikdetnon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your